Alien kiti hi natahsan am? Alien um ham, umlou ham ti video kasem tan. Hiche video chu navet nom le laiya kona hin nana vet thei u ahin. September 1994 kum a chun chapang 60 lang chu amaho hi Ariel Primary School, Zimbabwe a kai uva ahin, vana chun akichepnau playground a chunga chun silver color circle khat ahung lengin, amahon jong hilai mun chu aganai uvin ahile, hilaiya kona chun mi neocha khat khat amit u lenpi tah, amit u kou let lut khat chun ahin ve uvin, chapang ho chu akicha val jeng uvin, alhai phei uvin, teacher ho koma agasei uvin, chapang hon ipi amu tam ti kihelou kichat val jeh u chun leiset chunga news channel len tahtah BBC kiti ho jong chu ana hot ling kha in, Steve Harvard psychiatric nga John Emick ho jong chu alungsung u ana tong kha in, amahon chapang ho thusim chu ipi amu u ham tia nasatah a aboipi u vang, adih pen chu ahedoh thei pouvin, hinlah ipi ham khat vang amu ding u ahi ti chu atahsan uvin ahi. Ariel Primary School hi ahile private institution, Ruwa gam a loubol ho kithokhom a school ana bol u khat chu ahin, amun hi Harare ahin, Zimbabwe a kona 22 kilometer a gamla ahin. A school hi 1991 a chu ana phudoh ahin, 1994 kum chun student hi 200 lang ahitan, grade 1 a kona grade 7 gei aumin, hilai muna chapang school kai ho hi akum u hi kum 6 ma pat kum 12 hi ahi e. Hiti chu ahao hen lang avai hijongle hilai muna mi ho chu akihal soh kei in, alen aneo jong chu atam uve. Friday, September 16 a chu 10:30 AM vel chu nisa jong ahoi in, van jong atheng set jengin, nidang ngaina banga chu amahon jong chapang ho chun recess anei uvin, teacher ho jong chu meeting khat ding jeh chun school a chu meeting anei uvin, chapang ho chu pam langa chun akichem tauvin, pam langa um chu ahile nehthei joh numei khat le school kai chapang ho numei khat Alison Kermit kiti a chapanu bou chu aumin, chapang ho jong chu akichep lai tah u chun amanin jong nehthei chu ajoh lhon ahile, chapang tampi chu nehthei joh teni koma chun ahungin, ilanga kho mi vom khat kamu e, playground langa kho, tin abon uva chun report hung bol tauve. Kermit jong chun chapang ho hin eidei u hite tin agelin, dukan chu dalhah a gavet ding chu anom pon. Hinla phat chomkhat jou chun student ho jouse chu school sunga chu ahung jam lut uvin, apeng uvin, polanga kho ipi ham khat akhel lha e, mi vom ho ahung uve, amit jong adul kengkung jenge tin aseitan ahile, teacher ho jong chun chapang ho kichatna chu amu phat u chun ipi ham khat vangte ahin ti, ipi asei u ham tin chapang ho chu adong tauvin ahile, chapang ho thusei chu atahsan pouvin ahi. A school headmaster u Colin Mack jong chu hilai muna chun student ho jouse chu atousah in, ipi namu u ham, chutengle nathil mu u chu description ipi tobang ham jih uvin tin lekha chu ape uvin, hiche lekha hi khonunga investigation hin kibolna a chu amang uvin ahi. Friday ni ahi jeh chun Saturday le Sunday chu chuti ahin, chapang ho jong in langa chun asol tauve. Hichun in langa chu parents ho jong chun teacher ho koma chu complain ahin bol uvin, hiche nia chu ipi mu u ham, chapang hon school kenga chu thil khat kamu uve tin kichatna in adim uve tin asei uve. Hinlah chapang hon amuna school kenga chu hampa le thingphung akeh in, ipi ham khat hung kinga ham tia gasei ding jong chu hampa ho akiling ahiloule thingbah ho abung khat cha jong chu umlou jeh chun teacher ho chu alungdong uvin, hijeh a chu amuna chu thil ana kingah kha ding chu atahsan pouve. A insung mite ho jong chun school a chu lekha athot uvin, kachateu hin ipi ahin mu u ham school a tin lungnopmona thu letter tamtah chu Monday ni chun teacher ho chun amu tauve. Hiche hapta chun Tim Leeds ama hi BBC News Channel a dinga senior correspondent ahin, chapang ho chu thudoh interview ho ahung bol uvin ahile, ama jong chu akicha lheh jenge, chapang hon athusim ho chu aseipeh phat u chun, ajeh chu ama hi gal le tol lah a reporter a pang ahin, kithina ngen, kinahna ngen, manna ngen ho report agabol ji ahin, mi hangsan tah khat hi ding chu ginmo ahin, hinlah aman chapang ho thusim ajah chun ama alungdong in, report kajah lah lah a dinga, tuni a report kajah a hi kakichatna pen ahi tin mipi lah a hung chu asei e. Cynthia hin ama jong chu UFO investigator khat jong chu ahungin, Gunther Hoffer chun ama hi electronics langa themtah ahin, amaho jong chu akitho uvin, metal detector ahiloule magnetometer machine thi detect na ho chu akichoi uvin, akimvel jouse chu acheck vang u chun imacha akholdoh pouvin, amahon jong tola thil sample ho chu Zimbabwe University a athot uvin ahile imacha akikhe ga hetdoh thei chu amudoh pouve. Hinjong chun chapang ho drawing le athujih u ipi tabang amu u ham ti lim le mel le athucheng ajih ho chu asim chai jou chun chapang mi 62 jen chu interview abol in, amaho chu grade 3 achunglam ahi uvin, school a teacher ho toh administrator ho toh jong chun akihou uvin, John E. Mack ama chun thu kihoulimnau ho chu ajih in, ama hi Harvard Medical School a dinga psychiatrist le ufologist ahin, hilai muna chu ni ni jen sumang in assistant pa toh chun camera ho kap in chapang ho chu interview ana bol uve. Amanin interview abolna a chu chapang ho amu u dan, ahilouleh asep dan, ahilouleh alien mu dan u chu asei u chu achom cheh ahin, mi abang khat chun thingphung chunga chu ahung leng uve tin, abang khat chun school gal a chu aleng e tin, abang khat chun alen nau chu avahset jengin white color ahi tin, abang khat chun golden color ahi tin, student atamjo chun tola chun amu kit uvin ahi. Chule student phabep khat jong chun school chunga ahung len chu amu kit uvin, student phabep khat jong chun mihem ho chu dot khat dot ni tabanga chun amu kit uvin, asan dan chu 1 meter hiding agingcha uvin, chapang khat jong chun amaho hi anung che uvin, ama che uvin, nung che uvin, ama che uvin ti chu amu kit uvin, abang khat chun amaho hi a color avom in, amai u hi a-eng le lut jengin, amit u chu alen lheh jenge tin aseiyin, hinlah student abang khat jong chun hiti hi amaho hi nahkui le kam jong anei e tin report anei kit uve. Kum 12 chapang Lisil jong chun amaho hi mihem banga kenga ava lele u tabang chu kamu in, hinlah amaho hi akeng toh chun tol chu akitong kha kit poi tin asei e. Hiti chun avah in ahile, chomkhat achedoh jou chun hetman lou chun akipatna a kona chun ahung kithah pat kit e. Ama kamu chun lungthima telepathy kiti, lungthima eikihoupi chu kabang jengin, hui jong ahat jengin, hiche petna chu student phabep pi khat chun alien ho chun kihoupi u hidiham, alungthima chu thilmu chu anei uvin ahi. Lisil in asei chu ahile, hitia kum petna chu leiset chunga thingphung ho akitan ho ahilouleh leiset chunga huitheng aumlou ho chu hiti tabang chu kalungthima chu hetna khat ahung umin, student khat chun leiset chunga ocean ho hi anen val tai, ocean tui ho isunen val tai tia amaho lunghanna thu, alien ho lunghanna thu tabang khat chu amu kit in, student Emma kiti nu jong chun leiset chunga mihemte hi technology a nahat val tauvin, nakhangtou val tauvin, hijeh a hi technology a hi leiset chung nasuse uvin, hiche technology ho hi nakhantou nau hi nasuhnem u ngai e tia akihoupi nau chu ana um kit e. Hiti chun aumin hinlah Salma chu thilmunu toh chun khut akituhtuh lhonin hinlah Salma chun imacha chu amu kit poi. Hitia thilmu ho chun thil amu phat u chun akom vel uva ipi chi ham jong chu ahepouvin, chatlouva chu aum uvin hinlah student jouse apenna alien ho chu alen mang phat u chun amaho chu ahung khang bep uvin, kho kahin he bep uve tin asei uve. Student atamjo chun hiche tabang thil kamu e tia asei vang u chun amaho athilmu dan u le athillim um dan ho chu akikhel lheh jengin, mi abang khat chun alien tabang aleng chu black color ahi tin, abang khat chun silver ahi tin aseiyin, mi abang khat chun thil chu kamu nan hinlah ipi tabang ham ti vang chu kasei thei poi, alim amel kasei thei poi tia asei jong chu mi aum kit e. Abang khat chun achung langa chu alien UFO tabang chu aleng nga le gup lang kamu e ti seilou jong um kit. Abang khat chun khat seh seh bou aleng e tia sei jong um kit in. Abang khat chun alien space asepnauva chu landing gear bou um soh u. Abang khat na chu window um, abang khat na chu window umlou kot bou um. Abang khat na chu kot um, abang khat na chu pilot ho touna pou jong kimu. Chuteng le alien space jong chu abang khat chun black le green a kisem dan a asem kit uvin drawing chu. Abang khat chun red seh seh a umdan chun asem kit uvin, hijeh chun amaho thusei chu akikhehna chu tampi aumin. Chapang mi ni jong chun vanleng chu ahung len ding, ahung len lhah ding kon chun vana kona ogin hattah kaja e tin asei lhonin, student khat jong chun ahung len lhah a sound chu piano kimeh toh kilou e tin asei kit e. Abang khat chun hung len suh dinga chu phelap lap a hung leng suh e ti loi jong umin, abang khat chun direct a tola achu e, hilouleh phelouva hung leng e, laikhao umna chu ahin jui e ti jong student aum kit in asei u chu kikhe thei lheh jeng e. Hichun Ariel School a headmaster pa jong chun chapang ho hin themkhat vang amu ding u ahi, hinlah amaho hi chapang nalai ahi jeh uvin alunggel uva, kichol khop louna anei teng le ajat jat alu u hat lai tah ahi jeh a, mu lou lou ding alunggel uva agel u ho hi amu kha u hinte tin jong agel in. Hinlah teacher ho jong chun student ho hi kihoutoh a ajou jou u asei ding u chu atahsan kit pouve, ajeh chu amaho hi akum jong akihal uvin, chuteng le amaho hi class chom chom ahi jeh uvin kihoumatna akihetto lou jong mi tampi um ding u ahin. Hijeh a chu school khat na chapang jousen hiti hut khat na asei khom ding u chu atahsan pouve. Hi khonunga chun asei sei uvin ahile, hiche nikho chapang hon thil amu ni, nikho masang chet chun numei khat jong ama farm a chu orange color light vah a thil hung leng khat chu amu e, ama farm chu school toh chun kinai ahin. Hiche ni masang jong chun numei khat le achapa chun gari atol lhon na a, amasang lhon a chu cigarette tobang khat, UFO tobang khat hung len lhon chu amu kit lhon in, hiche ni a jong chu Africa gam sunga muntina chun country pumpi a chun van chunga chun light vah amu kit uvin ahi. Mi tampi in hiche chu meteor hi dingin ginmo ahi e tin asei uvin. Hijeh chun kholgilna nei ho chun UFO aerial school chunga leng chu themkhat vang hitei ding ahi tin, thil chu asei chet thei lou vang uva chu aleng khat um ding hi chu atahsan uve. Hin jong chun lekhabu jihna a chu UFO AfriNews chu 1995 in aso in, 1996 kum chun Africa chunga UFO akimu ho jong chu ana so in, Mick jong chun lekha jih chu publish abol masang chun 2004 kum chun jukham khat in ama chu ana tat lih e car a. Mick athi jou chun inkoten jong ama ngailutna jal chun John E. Mick Institute ti abol uvin, Randall Nickerson filmmaker khat chu agoi uvin, ama case ana boipi, alien ho ana boipi ji, akholna ho case ho jouse chu 2000 geiya akholdohna ho chu film a asem uvin, ahin lha uvin. 2013 kum chun Los Angeles a chu hiche a pan ana la ho jouse chu kithah muto kitna chu anei uvin. Hiche khanga kholgilna nei ho jong chun athil khol u chu publish chu ahin bol uve. Amahon jong van chunga chu iphem khat leng inte tin asei uvin, student ho jong kihoutoh u jeng jongle kum 25 lang peh ache vang chun tuni chan geiya chun student hon jong kathilmu chu atahtah ahi tia apang det jeng nalai uvin ahi. Hiche nikho a chapang hon genthei hahsatna ahilouleh thil kidang tah amu u chu amaho dinga khonunga chu aphatchompi lheh jeng uve. Ajeh chu khonunga chu thilmu ho chu mi lah a asei uvin, mi tilkhouna a amang uvin, athilmu ho jeh uva chu ahinkho jong kikhel e. John Keel jong chu khonunga chu UFO kholgilna a chun na atongin, Jackie jong chun UFO ho hi um mong mong e tia kholgilna a jong chu pan ana la kit in, Nickerson jong chun hiche ho a kona chu leiset chung ngailut ding, environment ngailut ding ahi tina lampanga chu pan ala in. Hiti chun amaho betsah a thil atoh ho chun khonunga chu leiset chung ngailut ding dan lampanga chu panlahna a chun na atong uvin, amaho chun asei ji leu, hiche nikho a thil kamu uva kona chu, tin tuni a kathilbol u hi kabol lou leu aboi thei um jeh a keiho tuni a kakipatdoh uva, kathilmu ni uva kona chu kihilna a kanei uva na ho hiti katoh ahi tin asei uve. Achaina a kahin doh nom u chu ahile, chapang hon amu chu alien hintem ahilouleh amahon lunggel suhtoh a asei u hindem tia nagel chu comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Hichan chun video chu kichai in, aban video tengle kimuto kit taute.